Yes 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 munywani wangye kandi eki oriyo nokora nekyamaani omureebi wa KR Media News Center. Ijuka nituba nitutambura omu bicweka bitari bimwe na bimwe inside turi omu district ya Rubirizi, Bunyaruguru ndekye niho turi, Rubirizi Town Council, Rubirizi District, Bunyaruguru Constituency niho turi. Kandi nituba twineyo King wa Bongo Flava in Western Region, niwe omweshongozi w'okubanza akweshongora Kiswahili peke yake kandi niwe omweshongozi wa kabiri omu Uganda yoona arikugaruka ari Chameleone. Twaaba tugamba aha nshonga zitari zimwe na zimwe, orunaku rw'erizooba eki turikugambaho turagambaho aha nshonga erikukwatagana aha beshongozi, nitwenda kugambaho ahari King wa Western, nitwenda kugambaho na Queen wa Western, tubaase kuba nitureeba nituteeramu tooki tureebe ekivuru kya Regi kikatambura kita, we nakigambaho ki we nk'omweshongozi wa Bongo. Then ekiro ekyakabiri tumare tureebe nana ahari ekyagwisize abashaija abo ba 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 Matt Henry, ba Megatoni, tubaase kuba tugyenda omu maisho kandi twetegyereza kurungi munonga. Kyekiro papa. Yes what bro. Ori steady? Ndi steady papa. Amagara? Amagara ni marungi papa. Toine enshonga? Tinyine rwari rwona. Maze oramushaba kukureeba aba KR Media News Center? KR Media News Center mwena salute. Ekimukukora nekya boda ekikuru nokuforowinga mukabaasa kumanya amakuru agakutambura omu industry ya music. Tugambire kurungi tubaase kuba nitumanya aha nshonga y'eki ekivuru kya Ray G okakireeba? Ekivuru kya Ray G nkakireeba. Ekya Rugogo. Nkakireeba ekya Ray G ekya Rugogo. Ekivuru kya Ray G kirimu amakoona maingi. Kandi gata? Amakoona agarimu, show ya Ray G omu kubanza bakutandika we concert akaba naza kupafominga na ba artist bu yakoze nabo collabo. Ekirikumanyisa nti abataine collabo chance ekaba etakuza kubaho. Hati ababaire bataine collabo bagaruka owa Megaton. Megaton amaka yamanya Ray G aikiine kuriya we yasaramu akiteeka owabo kunuya. Megaton kandi? Aa. Omega 256. Omega nawe aine collabo na Nakubu na Ray G. Mani kwe kyonka akatiireho yeye kunumba Ray G Bushenyi. So ekyo ekikyaremire agamba nti no. Kyakitakubaasika agamba nti nkore ki? Eki ndakora n'ekintu kimwe, nyine kubanza nagaruka owa Omega nkamweta nkamwetondera ensobi ezabaireho zoona yaaba omu music tikwabura mukubagano. Namara kumugambira nti haza Megaton haza Omega akakora ensobi. Eta. Waaba wategekire show omu bantu tokugisaramu. Nokimanya ati iza Bushenyi nibamuteera obucupa. Asaabwaki? N'abantu baingi ababaire nibenda Kasi kumureeba. kabeera ari Isaka. N'abantu baingi ababaire ah, orunaku tarakozire show akaza kuriya Isongororo oriya ahabw'ensonga y'akasente. Enyoka ngira ngu akaba ari nankeegi akari Isaka. Ah, ah. Aizire Isaka. Apaana, taraizireyo. Bakamweta, Ebyo bakamweta bamukwasira nk'ebintu byeye, yaza Bushenyi omu show eriya. Kasi Isaka show ye Ishaka ekabaho eta? Show ya Bushenyi, egyo bakagikurosinga ebyahwamu. Kasi ka nimureeba ka tumure Nurex. Nyowe na twaba nitugamba ekigambo obe nogamba ekintu ekikozire ki ekiriyo. Show ya Bushenyi akagyeshongora Omega. Show egyo nibagamba nti bakagikurozinga. Eyo ku obusingye nyowe ningambira ekintu ekyo. Wakireeba? Kyonka ekizibu ni kimwe, ahabw'okuba nooreeba statement y'oriya Ray hariya, naakworeka nti ogu ni sister wangye, bari interview yaabo. So niinye kumanya ku ndaamuhondaringe, twena tukabaasa kugaruka omu nshonga. Ekirikumanyisa nti hati okuriya tiimu nayo yagikora ata? Amaani gariya goona, nikwo kinu ninyowe ahabw'enki ninyowe nikworeka ekyo, baasi zikatemba. Hati ogira ahabw'enki baasi niziruga omu Western zikatemba zikagyenda kandi ogwo aine concert kunuya kandi hariyo abaana baabo. Ekirikumanyisa ku nibagamba nti no, reka aba Kampala bamuhagire, Then itwe ogwasigara kunu kunu nitukora tuta? Nyenda nyenda otusoboore kurungi na n'omuri bariyo nakore abaase kuba nakicenga. Ah, eki oriyo nomanyisa basi niki? Nyenda okiteereze kurungi okisoboore kugira nti show ya Ray G. Aha, ogire oti amaani Ray G agiine ninga tagiine. Haza otuheereze enshonga ahabwaki ataine maani ago. Nikyo Hati tukwenda kumanya. n'amazima ka nkikusoboore. Hati noreeba nti ka tubare nyowe nk'omweshongozi naanye ninkora concert kunu owaitu Rubirizi. Tinkubanza kuza kugamba nti Kasese, tinkuza kugamba simanyi nkahi. Aa, nyowe ninteeka ngamba nti King Nulex nategyeka show yangye. So ebyasigara mbireka. Bakyo ningambira hati abantu baija bakuhagira abantu baawe kyo nikikworeka nti oine amaani oku orikukunda n'okupima kureeba nti nyine abantu nibankunda. Kyonka hati noreeba ati Kampala egyo show yari egi katubare nti eri nka eyakoreibwe abantu ba kunuya basi kugyenda. Akati basi zikaba zikaba zitaine kugyenda. Nomanya omweshongozi ku akukora concert hariho ezibakweta nti niza extra. Hati extra nogigarura owangye egyo niyo akaba neeta basi zesomba ziza owaabo kumureebera owaabo. So akabanza areeba Kampala nyine abahagizi bakwingana ki. Kyonka ekikubanza tibamureebire n'abaki ab'owaitu kuri Western basi zagyenzire Kampala ni zero. Hati John abagambe nti music ya Western nekoma Lyantonde basi kuzitaragyenza okaba noza kukireeba. Guy akakwata omwari yaza Rugogo kandi yateera Rugogo kandi yagiijuza. Nokimanya nti bakaba bamutereho B2C nabo kuza kukora ekiro kimwe nawe concert. Kasi tubeere bakabikansoringa aba B2C. Hati kyo nakwereka n'okukunafuya iwe timurakyengire n'okumunafuya one more ekakasa Regina ariya nekasa nareeba akantu aka namanya nti n'owamaani nyenda areke kweta basi za Western agyende akore show Kampala bamureebe. Nomanyisa ki? Eki nkumanyisa ti n'ekintu kimwe. We Regi hati yanamanya nti nyowe ndi ow'amaani mbire number one Western kuriya na Kampala yoona nkagikingaho. We nyenda eky'okugamba nti akunge agambe nti basi imwe tinkwenda mwinze Kampala nyine bafani nyenda kubereka nti nyine abantu Manya bamureebe Kampala. bafani bakagira nkabaruge kunuya baze Kampala. So hati nikyo Batemba bus, Eh. basasura transport yaabo Eh. baza Kampala. Hati nikyo ndiyo ninkwereka naza guma ari owa Western ever kyonka ebya Kampala birugeho. Haine ou areebire Bafana Chameleone oha naruga Kampala basi zimukurata? Kasi abo tibine manyana keegi tibine love. Tibine love? Eh, tibine Kwa kwiza kunu takuyora tibakumureba zikaboga tuka, tuka, nangwa nanye kankigambe. Tukuza tukesonga nangwa abantu bakamureba bakaboga. Hati mani nikyo nkwenda ateeta basi nawe nka kamini kiiza kunu omu western nawe agambe ati ah kangye nabaganda nanye amaani ginye nabaganda ati mbakozire abe nikyo yakora. So ekya Mbwenu basi amakuru g'ekyo ky'okugira ngu Regi akaza Kampala hatariho ky'amaani ekyakoze ekyayeyongyera. Wabare munonga ekya basi kikamunafuya. Tokurabira kora nanka okamureeba ogu kine kika kintu kya nanka full figure. Kikapuresinga kyagira nti nangwa abantu western nabakunda kuhagira omuntu wangye amakuru nti abaganda tibamuhagira. Abaganda tibakora bata? Tibamuhagira. So nikyo ninkuruka obunafu bwa guy ogu obu ayine. So reero abantu nibamanya nti abantu abaagire munonga omuntu ogwe niki? Kandi twabegyendera ki itwe nk'abeshongozi? Tukaba nitwenda tukakase kugamba nti Kampala tihaine bantu baitu aba Western mure aba Buganda ku bakunkunda, so ensobi ekaba aho. So Western niyo yaamuhagiire. Agire Dubai. Eh? Mudamu tarashema tuyakuzire Dubai hati ari UK. Mati kino ninkugambira omunafu tokabureebire. Eki baakozire mbwenu ekivuru kya B2 tokakimanya. Nibaza kumunafuya. Hati tusobore kurungi okwihaho B2C bakaba nibanafuya Regi ninga just bakagira ngu aha akasa titukukabaasa reka tukansoringe ekivuru kyaitu. Hati iwe nomanya nti banu abeshongozi bakaba nibaza kweshongora aha concert ya B2C. Wakuhikya ekyo agamba ati nga kyaba ekyo mureke aizire kunuya nti support naza kwiza nayo amani kare nabigamba kuzeta bus zeye ezo nti itwe tumweshongorere. Nomanya omu kivuru eki naza kuba atafunire sente ziri abakweshongora abo ahakuba nimanya nti ekye munonga kufuna esente emukye asemeriire kuba nafuna million nka itano omu beshongozi abeshongwire abo aha concert ye bari abaganda. Abeshongozi b'Abaganda kukora ki? We Kyago, Abaganda kwija aha concert yawe kweshongora ndada nka iwe Ray-G nari shi ey'ondiijo nibasasura. Ekyemununga kusemba nari omu million itaano. Nibasasura kuza kweshongora? We nabasasura oba ni promoter Ray-G we baramununga nabasasura. Aha. Hati bari abeshongozi abeshongwire Abaganda sente ore n'ezi akozire. We eki aine eky'amagoba noshusha ni nk'emotoka ei bamuhaire kyonka hati nka cash tihaine. Ekya Dubai kyo nongambira ekya Dubai ni baingi abazireyo. Nibaija bazire Dubai. Oine eki ningambira? Kyonka tibakiri aha fomu. Nibakuronda buri ango, bakuha gap Mbwenu tugire otahamu. ngu okukora ebintu ebyo biine kuba wakwenda kumutera ahansi nainga? Mbwenu nogira hariho ekindi? Wokuba kubakuteekaho B2 size eyesongore, bakaba bakagikurozinga, mbwenu ndakungambira nti kuriya Buganda we aine amaani nk'aga B2C? Egyo egyo ni art eri omu music. Nomanya itwe abeshongozi twine oku tukubara ebintu. Egyo ni art eri omu music. So bakagamba nti no, mubaze mureke aije tumureebereengye. Nooza kubireeba. Otakarugaho, katuze kakye omu kahumuro nitugaruka.